Uzahlwithwa ngabangcwele, Vachagotwa vatsvene vanhu Vasina mudzi wechitema. Abahlanzwe inhliziyo, Vakacheneswa pamwoyo. Benziwa mhlophe, Vakaitwa vakachena. Bafuza uThixo ngobungcwele. Vakamutodza Mwari noutsvene. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hayi, sibonga inkosi esigcinileyo asivumele ukuthi sibe khona lapha ngaphansi kwalolu phahla. Tinovatenda Ishe vatichengeta vakatitendera kuti tive pasi pomumvuri weimba ino. Ye, kungumusa kamlimu ukuthi sizibone silapha. Inyasha dzaMwari kuti tizvione tiri pano. Asikhulekeleni umholi lemuli Glory to yakhe God. ngesikhathi sonke, ngoba siyam Tanda. siyam Hlonipha. siyam Tandazela. Ndaba yiyo. Amen. Ngatinyengetererai mutungamiriri nemhuri yavo nenguva dzose, nokuti tinovada, tinova Kudza. Tinova Namatira. Nyaya ndiyo. Amen. Let's pray for the Glory overseer to and God. his family always. Amen. For we Love him, we respect him, we pray for him. True indeed. Amen. Hayi, siyabonga. Tinotenda. Siyabonga kakhulu. Tinotenda Kakhulu. zvikuru. Ah, lapha kumnandi ekhaya, siyakholisa. Hai, pano pamusha panonaka, tinonakirwa. Ye, sikhulekele ugogo Chuma lemuli yakhe ngesikhathi sonke. Tinyengeterere gogo Chuma nemhuri yavo nenguva dzose. Siyakubonga Muhlekazi wezulu. Sibonga ngalentambama baba, sibonga inkonzo esiphakathi kwayo baba. Sikubongile Nkosi yami ngezaziso. Siyabonga nangezingoma. Nasi isikhathi selizwi lakho. Vula inhliziyo zethu, vula indlebe zethu. Vula amehlo ethu sibone. Khuluma siphile Nkosi yami. Sibheke kuwe baba. Thixo wami olungileyo inhliziyo zethu zikhamisele wena. Siphe ukudla kukamoya baba. Kusilungele umphako wohambo ukuze siyebonakala amagumeni akho Nkosi yami. Busisa ilizwi lakho lizayo manje. Siyabonga nasi inceku yakho baba. Ntando yakho mayenziwe kithina sonke. Philisa abagulayo ngelizwi lakho baba. Uzale ngokutsha, ungcwelise wembese ngamandla. Busisa baba, qinisa baba. Khulisa baba, sihlanze ngalo ilizwi lakho. Sibongile baba, sokwenziwe ngegama likaJesu weNazaretha. Amen. Ngcwele, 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 wenhliziyo yami. Ngcwele, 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 wenhliziyo yami. Ngcwele, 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 wenhliziyo yami. Igazi likaJesu langingcwelisa. Thaba, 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 phefumulo wami. Thaba, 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 phefumulo wami. Thaba, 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 phefumulo wami. Ilanga lokuhamba selisondele. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Gama lenkosi malibongwe. Amen. Siyabonga. Sihlale phansi ezindlini yegama lenkosi. Amen. Siyabingelela nakusihlwa ezwini lenkosi ngegama likaJesu weNazaretha. Tinokwazisana manheru ano pashoko raMwari nezita raShe wedu Jesu Kristu. Silanda ilizwi likaThixo zihlobo ezithandekayo. Tavinga shoko raMwari hama dzinodikanwa. Isikhathi sokudla. Inguva yekudya. Vula inhliziyo yakho. Vhura moyo wako. Udle ilizwi likaThixo. Udye shoko raMwari. Mphefumulo womuntu awudli masoseji. Mweya womunhu haudye masoseji. Awudli inyama. Haudye nyama. Noma uhlaba inkukhu. Kunyange wabaya huku. Yiphi inyama emnandi kanti? Ndeipi nyama inonaka? Yikuphi ukudla okumnandi? Ndokupi kudya kunonaka? Konke kudliwa umzimba. Zvose zvinodyiwa nomuviri. Kodwa umphefumulo womuntu. Asi mweya womunhu. Ungephile ngesinkwa sodwa. Haungararami nechingwa bedzi. Uphila ngawo wonke amazwi aphuma ezwini likaThixo. Asi unorarama nemashoko ose anobuda mumuromo maMwari. Umlomo kaThixo ukhipha isinkwa sokuphila. Muromo waMwari unoburitsa chingwa chomweya. Mlomo kaJehova. Muromo waJehova. Hallelujah. Glory to God. Uphuma ukudla komphefumulo. Unobuda kudya kwomweya. Umphefumulo odangeleyo. Mweya wakaneta. Umphefumulo womileyo. Mweya unenyota. Uzasuthiswa ntambama nje. Unogutiswa manheru ano. Babusisiwe bonke abalambele bomele ukulunga. Vakakomborerwa vose vane nzara nenyota yekururama. Ngokuba bayakusuthiswa. Nokuti vachagutiswa kwazvo. Ndinofarira rechishona. Glory to God. Havagutiswi bedzi. Havasutiswa kuphela. Vachagutiswa kwazvo. Bazasutiswa mpela. Hallelujah. Amen. Une nzara yokururama. Unendlala yokulunga. Eri shoko raMwari. Nanti ilizwi likaThixo. Sihlobo esithandekayo. Hama yangu inodikanwa. UThixo ukhona phakathi kwethu. Mwari varipo pakati pedu. UJesu weNazaretha. Jesu weNazaretha. Ukhona phakathi. Aripo pakati pedu. Nxa singena lapha ethempelini. Kana tichipinda muno mutemberi. Sinenjongo yinye. Tine chinangwa chimwe chete. Ngekuti uthi uJesu azambule kithina la. Kuti Jesu azviuratidze. Hallelujah. Ungavuma namhla ukuzithobesa. Ukabvuma kuzvininipisa. Ube nokukholwa enhliziyweni. Uve nokutenda mumwoyo. Uyahlangana naye uJesu namhla. Unosangana naye Jesu nhasi manheru. Uyambona uJesu Kristu weNazaretha. Unomuona Jesu Kristu weNazareta. Mphefumulo wakho ungambona uzamazi. Mweya wako ukamuona uchamuziva. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Sasingamazi, Takanga tisingamuzivi, sasingamqondi, takanga tisingamunanga, kodwa sasingamqondi, takanga tisingamunangi, kodwa asi sithe ukufika evangelini takati tasvika muvhangeri sathole phakanyisiwe tikamuwana akasimudzwa njengoMose waphakamisa inyoka ehlane, saMozisi akasimudza nyoka murenje. Uthe phakanyiswa uJesu wakati achisimudzwa Jesu sambheka sazuza ukuphila okuphakade. Tikamutarisa tikawana upenyu husingaperi. Namhla ntambama nhasi manheru ungambheka uJesu ukamutarisa Jesu uyazuza ukuphila okuphakade la. Unowana upenyu husingaperi. Glory to God. Ngubani okholwayo? Ndianiko unotenda? Kholwa khathesi uzuza ukuphila kuJesu Tenda iye weNazaretha. zvino wane upenyu kuna Jesu. uJesu kakuphilisi ngentshumayelo ende. Jesu haakuponesi ponesi neshumiro refu. Ethuneni likaLazaro, paguva raLazaro, akuzange kube lenkonzo yathatha 5 minutes. Hapana kumboita shumiro yakaita 5 minutes. uJesu wafika wathi yena, Jesu akasvika akati, susani litshe. Akati ibwe. Balisusa. Vakaribvisa. Wasesithi, akachiti, Baba, Baba, ngiyakubonga ndinokutendai ngokubuya ngizwa ngezikhathi nokuti zonke, munondinzwa nguva dzose, kodwa ngenxa yalabo abamileyo ba. Asi nokuda kwevava vakamira panapa Baba. Wasesithi, akachiti, Lazaro, Lazaro, phuma. Buda. Yaphela inkonzo khona Shumiro lapho. ikapera ipapo. Glory to God. Amen, yes. Umuntu owayefile ethuneni waphuma wahamba Munhu ngenyawo, wakanga akafa muguva akabuda waya akafamba kudla isitshwala. Akanodya sadza. Igama lenkosi malibonge. Zita raShe ngaritendwe. Yena lowo Jesu, yena lowo Iyeyo Jesu ukhona ntambama la. Aripo panapa manheru ano. Glory to Igama God. lenkosi malibonge. Zita raShe ngaritendwe. Silanda indaba zasezulwini. Tavinga nyaya dzokudenga. Yizona lezi indaba zasezulwini Ndidzodzi nyaya dzokudenga ezisuthisa umphefumulo. Dzinogutsa mweya. Ungazizwa ugula, Ukadzinzwa uchirwara, uyaphila. unopora. Ungazizwa ufile, Ukadzinzwa wakafa, uyavuka kwabafileyo. unomuka kwavakafa. Ungazizwa uyisoni, Ukadzinzwa uri mutadzi, ziyathethelelwa izono zvivi zakho. zvinokanganwirwa. Ungazizwa ule mthwalo, Ukadzinzwa une mitoro, yonke iyagiqika isale wena ulula. Inokurudzwa isare usisina. Haleluya. Glory to God. Ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova. Vakafara pandakati ngatiende kuimba yaJehovha. Glory to God. Amen. Siyabonga uThixo, bandla likaMlimu, Tinotenda Mwari, sangano raMwari, lesikhumbuzo sePhasika. Nechirangaridzo chepaseka. Haleluya. Glory to God. IPhasika iyakwazi wena. Paseka inokuziva iwe. Phasika iyakhumbula futhi. Paseka inorangarira futi. Iphasika iyasindisa. Paseka inoponesa. Iphasika iyakhulula. Paseka inosunungura. Haleluya. Amen. Iphasika Paseka esalihlatshelwayo ratakabayirwa nguKristu Jesu. ndiKristu Jesu. Ungadla inyama yakhe, Ukangodya nyama yake, kuyikudla isibili. Unenge wadya chaiko. Glory to God. Haleluya. Amen. Ungaphuza igazi lakhe, Ukangonwa ropa rake, haleluya, liluphuzo sibili. Oh, kunwa chaiko. Udla inyama kaJesu lokuphila okuphakade. Ukadya nyama yaJesu noupenyu husingaperi. Amanye amadoda ngensuku zenkosi ezwa khona lokhu eduka. Vamwe varume nemazuva aShe Jesu vakanzwa izvozvo vakayetuka. Jesu wayengatsho inyama le. Jesu akanga asingarevi nyama iyika. UJesu yena ulizwi likaMlimu. Jesu iye pachake ishoko raMwari. Ungadla ilizwi likaMlimu, Ukadya shoko raMwari, uyaphila, sihlobo esithandekayo. unopora, hama dzangu. Lithathe khathesi. Tora iye zvino. Lidle khathesi. Ridye iye zvino. Ginya. Medza. Ukuginya kwakhona wothi amen. Kumedza kwacho iti amen. Nxa usithi amen, Kana uchiti amen, uyaliginya. uri kumedza. Nxa uvula inhliziyo, Kana uchizarura moyo, uvula indlebe, uchizarura nzeve, uThixo uyalifaka unenge phakathi. uchiisa mukati. Haleluya. Amen. Uzaphuma lapho ujabula, Uchabuda panapa uchifara, suhlangane nomsindisi. wasangana Haleluya. nomuponesi. Yes. Weze emhlabeni uJesu, Akauya panyika Jesu, ilizwi likaThixo shoko raMwari. Iye. Hongu. Laba inyama. Rikava nyama. Wazalwa lapha emhlabeni. Akaberekwa pano panyika. Ozelwe yedwa kaThixo. Akazvarwa woga waMwari. Glory to God. Amen. Umbhalo umqamba usithi Rugwaro rinomudoma richiti yimvana kaThixo esusa izono zezwe. Achiti igwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Wazalwa elesitebeleni sezinkomo. Akaberekwa muchidyiro chemombe. Indawo ehawulisayo he. Nzvimbo inonzwisa tsitsi, handiti? Ungayikhumbula so, ngiyakutshela, akukho kuhle ngayo, kulungile. Ukarangarira so, hapana kunaka pairi. Kodwa phela wayazalelwa ngaphi? Lokhu yimvu phela. Asi waizoberekerwa kupi sezvo iri hwaika? Ngamehlo Nameso kwakusoleka, zvaisoreka, kodwa ngokwembhalo asi nezvomagwaro kulungile. Zvaive zvakanaka. Vele uyeyiswa yena. Iye unozvidzwa ka. Kathandwa muntu. Haadikanwi navanhu. Nxa umbhekile so, Kana wakamutarisa, akalabuhle haana unaku ukuba umthande, kana uchimutarisa. Kodwa Asi walinyazwa ngenxa yezono zethu, wakakuvadzwa nokuda kwezvivi waphatha zvedu, nokuhlupheka kwethu, umvimbo akatambudzika. Wokuthula kwethu wawuphezu kwakhe. Maronda mavanga Haleluya. ekurodzwa. Ngemidwa yakhe sipholisiwe thina. Namavanga ake takaporeswa isu. Enjalo ezalelwe esibayeni senkomo. Akadaro akaberekerwa mudanga remombe. Ngemidwa yakhe Nemavanga ake sipholisiwe thina. takaporeswa isu. NguJesu weNazaretha. NdiJesu weNazareta. Haleluya. Glory to God. Manje ngesikhumbuzo sePhasika, Zvino nechirangaridzo chePaseka, sisezinsukwini zakhona tiri khathesi. pamazuva acho iye zvino. Amen. Amen. Wathi esahamba lapho uJesu emhlabeni, Akati achafamba iye Jesu panyika, watshela abafundi, akaudza vadzidzi, wathi yena, akati iye, bafundi, vadzidzi, inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Glory to God. Ekhaya likababa Kumba kwababa kukhona izindlu eziningi. Kune nzvimbo zhinji dzokugara. Uma bekungenjalo, Dai zvisaiva kudaro, ngabe kanditshela. Ndingadai ndakakuudzai. Wasesithi, Asi ngiyakulilungisela indawo mina. Ndinoenda kunokugadzirai nzvimbo. Ngiyathi sengililungisele, Kana ndakugadzirira, ngizabuya ngibuye futhi, ndichauyazve kwamuri, ngizolithatha, ndikugamuchirei ukuba kwandiri, lapho ngikhona kuti nibe khona kuti apo nani. pandiri nemi mugovapovo. Haleluya. Amen. Awufuni ukuba lapho inkosi ekhona? Haudi kuva pachazova nashe here? Uyathanda? Unoda? Uyafuna? Unoda? Zwana amazwi enkosi. Chinzwa mashoko ashe. Yes. Watsho wabatshela. Wakati akataura akavaudza. Wathi yena, Akati iye, kuseyisikhatshana, chinguva chiduku zvacho, ngiyakusuka phakathi kwenu. Ndichabva pakati penyu ya. Mamangala. Vakashamisika. uTomasi Tomasi waze waphendula ngelinye ilanga, akapindura nerimwe uJesu ramazuva, ebatshelile Jesu avaudza, ukuthi kona mina akati ini, ngindlela neqiniso nokuphila. Akati ndini nzira nezvokwadi noupenyu. Wathi asikwazi lapho yakhona. Akati hatizivi kwamunoenda. Kuba sihamba njani? Ko tichaenda sei? Imibuzo yabantu iphambana emakhanda so. Mibvunzo ikapesana mupfungwa kudai. UJesu wasesithi, Jesu akachiti, lingahlupheki lina. Akati musatambudzika imi. Mina Ini ngindlela ndini nzira neqiniso nezvokwadi nokuphila. Noupenyu. Glory to God. Oh, siyambonga uJesu weNazaretha. Tinovatenda Ishe Jesu weNazareti. Wahlupheka, Akatambudzika, bambethele emthini, Vakamurovera pamuti, bamngcwaba. Vakamuviga. Kwangani iphelile indaba kaJesu. Vakaita sokuti nyaya yapera yaJesu. Kwakungani bayiqedile baba. Vaitoona sevapedza ka. Kodwa zwana ngikutshele, Asi inzwa ndikuudze, indaba yasalivuka sebechithekile esiphambanweni. Nyaya yakasara ichimuka Uyezwa? vaparara pamuchinjikwa. Mana ngikutshele, abapristi abakhulu basebehambile. Vaprista vakanga vaenda vakuru. Sebembethele bathi sesiqedile. Vamurovera vakatapedza. Amanye amasotsha ahamba, Mamwe masocha akaenda, achiya umlindi lapha. Vakasiya murindi apo. Bahamba. Vakaenda. Lababhali babantu batshayisa. Nevanyori vevanhu vakachaisa. Bathi, yeyi madoda, Vakati, hei varume, namhla sisebenzile. Ah, nhasi tashanda. Vakati nhasi tashanda. Ah, sebenzibethelile uJesu. Nhasi atamurovera Ah, Jesu. well done. Ah, well done, well done. Besehla intaba uqaqa lweCalvary. Vachiburuka pagomo riya reCalvary. Besiyangena eJerusalem egedini lapha. Vachinopinda Jerusarema pagedhe paya. Lalela ngikutshele. Mira tikudze. Ibutho leliyana lasala laphana. Uto riya rakasara paya. Umlindi lwana Murindi uya. wayelinde uJesu umzimba wakhe. Uya akanga akarinda Jesu muviri wake. Lalela ngikutshele. Teerera ndikudze. Okwenza ukuthi sitsho njalo ukuthi sibili babengekho uNikodemu wayekhuluma labo ngale ecela umzimba kaJesu. Yes. Chinoita kuti titi isu vakanga vasipo paya paya Nikodhimu aitaura navo uko achikumbira muviri waJesu. Ngifuna ukuthi uJosepha weArimathea, ngifuna ukutsho njalo. Josefa weArimathea wonke wayekhuluma labo ngale, aitaura navo ukuya uko. Yes. Kodwa lapha esiphambanweni la, asi pamuchinjikwa apa, ikhona indoda yakhona ikhangela umzimba kaJesu. Murume wacho akanga aripo akarinda akatarisa muviri waJesu. Ongasela muntu phakathi. Asi usisina munhu mukati mutumbi uyu. UKristu athi ehlala emzimbeni okuthiwa nguJesu sephumile wachumayeza imimoya. Kristu akanga achigara mumutumbi ari Jesu wabuda aenda kunoparidzira mweya. Ubaba la uthe ukhangela umzimba so. Baba vaya vakatarisa muviri kudai. Usesiphambanweni. Uri pamuchinjikwa wakadai. Eyamajaha ngithula wana. Pana majaya maviri atuya. Ifohloziwe. Ayakafohlozwa fohlozwa. Ibhobophobokile iqamqamukile ishaywe ngenduku langamahloko kufohloza wo right. Yakabvorwa bvorwa ikarohwa netsvimbo nematemo ekutema. Eyalaba base nokutyorwa makumbo. Eyabalaba baseceleni lapha. Yevava vari mumativi ava. Kodwa ukhona olapha esenta la. Asi aripo ari pasenta apa. Umzimba wakhe. Muviri wake. Ulemidwa kuphela zwi. Une mavanga bedzi zwi. Umoya kaMlimu usitshela ngo-Isaya esithi Mweya waMwari unotiudza naIsaya achi ngemidwa yakhe nemavanga ake sipholisiwe thina, takaporeswa isu. Kodwa asi umzimba wakhe muviri wake from head to toe kubva kumusoro kusvika kugumwe akwephulwanga nalinye ithambo lakhe. Hakuna kana nepfupa rimwe rakatyorwa. Yes. Akwephulwanga lalinye ithambo lakhe. Haana kunyange kudapurwa bvupa rimwe chete. Ibutho leliyana Musoja uya uya lihamba lenduku zalo lemkhonto yalo. Achifamba netsvimbo yake. Something said to him, Ah, pane chakataura maari. Akukhangele futhi. Akati tarisa futi. Thethu uyaqalaza emkhangela. Akati achiti cheu kumutarisa. Wavuma yedwa. Akabvuma yega. Wathi yena, akati iye, impela zvirokwazvo lo uyu ube indodana kaThixo. Anga ari mwanakomana waMwari. Glory to God. Sotsha lavuma lodwa. Soja rikabvuma roga. Yes. Lathi lo uyu ube indodana kaThixo. Anga ari mwanakomana waMwari. Bawethula umzimba wakhe. Vakaturura muviri wake. Bawumbela. Vakauviga. Kwangani kuthule ngoJesu. Zvikaita sekwanyararwa nezvaJesu. Kwangani siphelile indaba. Zvikaita sekuti nyaya yapera. Kanti asi wakhuluma wathi, wakanga ataura achiti, chithani leli tempeli. Akati putsai temberi. Ngizabuya ngilakhe ngemva kwensuku ndichaya ezintathu. Ndichirivaka nemazuva 3. Glory. Bazonda bacabanga ithempeli leJerusalema. Vakatsamwa vakafunga temberi reJerusarema. Wabayekela benjalo. Iye akavaregera vakadaro. Yes. Kanti wayekhulumile futhi. Nyambera wakanga ataura futi. Wathi nginamandla mina. Akati ndine simba ini. Engiwaphiwe ngubabami. Andakapiwa nababangu. Ngingayibeka impilo yami phansi la. Ndingaisa upenyu hwangu pasi. Ngiphinde ngiyithathe futhi. Zvakare ndimbunonge. Bamangala ukuthi uthini. Vakashamisika kuti ari kurevei. Kodwa asi kwangani kuthule ngomgqibelo. Zvikaita nomusokwa sezvanyararwa. Kwangani inkonzo kazisoze ziqhubeke. Did you zvikaita hear that? Sokuti shumiro hadzingazopfuuriri mberi. Ungana kusela muntu ozathi waphila futhi. Zvikanzi zvikaita sokuti pachange Kwangani kuzathula ukuthi zwi. Zvikaita sokuti kwachanyararwa kuti mwi. Ungana kula muntu ozabuya okuzazwakala kuye kuthiwa akube kuwe njengokukholwa kwakho. Zvikaita sokuti hakuchina kuchinzwika vara richanzi ngakuve kwauri sokutenda kwako. Kwangani ezikaJesu ziphelile. Zvikaita sokuti dzaJesu dzapera. Ungani iziphofu zizahlala ziyiziphofu. Zvikaita sokuti mapofu achagara ari mapofu. Ungani izitshotsha ziyahlala zinjalo, brother. Zvikaita sokuti mheta makumbo dzichagara dzakadaro. Kwangani ithemba. Icinile. Zvikaita sokuti tariro yaguma. Kodwa igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Utshilo ngezwi elingephuthe. Wakataura neshoko Wathi risingakoni. ngobuya ngivuke futhi. Akati ndichaya ndimukezve. Esonto ekuseni wavuka enqobile. Nomusi weSonto Haleluya. mangwanani akamuka akunda. Wabonakala futhi. Akaonekwa zvekare. Watshela uMaria. Akataurira Mariya. Wathi Maria. Akati Mariya. Wathi wagijima uMaria wathi Mariya uyambamba. akamhanya. Wathi hayi angikaba ungangibambi. Akati usandibata. Ngisaya kubaba wami lo baba wakho. Ndichigere kuenda kuna baba. Hamba otshela abafundi bami Enda unoudza vadzidzi vangu ukuthi kuti siyohlangana eGalile. tinosangana Garireya. Lo Petro umtshela buye. NaPetro futi umuudze auye. Yes. Wabamba ingubo umama lo. Mai vaya vakabata nguvo dzavo. Uyazi Unoziva. ngiyakholwa mina. Ndinogutsikana. Angibonanga hayi. Kodwa ngiyakholwa. Handina kumuona asi Umama ndinotenda lowana kuti mai vaya wahamba echampululu ngapha vakamhanya uku vachiita mupururu ebamba ingubo zakhe. uku akabata madhirezi kudai. Angikholelwa ukuthi lapha abathola khona abafundi. Ah, nepaakanowana vadzidzi Uthi waqoqoda kuti akanoka. angikholwa. Ah, nditende. Wangena ingumtshoko kuphela. Wakapinda ari museve kuphela. Wathi uvukile uJesu. Akati wamuka Jesu. Ngivela Ndiri khona. kubva ikoko. Ngimbonile mina. Ndamuona. uPetro loJohane Petro naJohani basuka ngesikhulu ispeed. vakabudawo nechipikiri. uJohane wachiya uPetro Johani akasiya Petro ngoba uPeter wayemdala kulo Johane. nokuti Peter akanga ari mukuru kuna Johani. Oh inkosi mayikubusise. Oh, Ishe ngaakuropafadze. Wagijima uJohane Johani akamhanya wafika ethuneni akasvika pagubiro wafika wama kangenanga. akasvika akamira haana kupinda. Ubaba uSibanda wakho wathi wamelela abadala. Baba Sibanda akabhota akamirira vakuru Wamelela uPetro lapha. akamirira Petro apa Sinzi ixhegu lekuvangeli. achiuya harabwa yevhangeri. Andiso kuthiwe lo Petro. Hatiti zvanzi naPetro naiye kehe. Wathi efika Akati achisvika wangena uPetro. akapinda Petro. Bathe bethi bengena Vakati vachipinda bathola indwangu leziyana vakatora micheka iya zigoqwe kahle. dzakapetwa zvakanaka. Lelani yayisekhanda Neiya likaJesu yakanga yakamonera musoro phethwe kahle yakapetwa zvakanaka ifakiwe lapha. yakaiswapo. Ivukile ingonyama yomndeni kaJuda. Yamuka shumba yaJudha. Glory to God. uJesu inkosi bazalwane. Jesu ndimambo vasikani. Isifo sakho singaphi khonapha? Chirwere chako chiri papi pa? Ukufa kungaphi khona lapha? Rufu ruri papi apa? Amandla okufa kungaphi? Simba rorufu ruri papi? Udonsi lokufa lungaphi? Komborera rorufu ruri papi? Bantu bakithi Vanhu vekwedu. uJesu inkosi. Jesu ndimambo. Glory to God. Amen. Eminye imibhalo isitshela ukuthi Rumwe rugwaro rotiudza kuti omama babefikile uzobona inkosi. vana mai vakanga vasvika kuzoona Ishe Besithi bazofika ethuneni lapha. vachiti vazosvika pagubwirwa. Ingilosi yathi kubo, Mutumwa akati kwavari, ningesabi nina. musatya imi, Ngiyazi ndinoziva nifuna uJesu. muri kutsvaka Jesu. Haleluya. Amen. Lifuna ubani? Muri kutsvaka Jesu Obebethele anga lapha. akaroverwa. Yena lwana Iye uya amukho lapha. hapo pano Uvukile njengokutsho kwakhe. wakamuka sozvaakareva. That is good news. Glory to God. Glory to God. Amen. Ah uvukile uJesu. Jesu wakamuka Wasebonakala ke kubafundi bakhe. akachionekwa kuvadzidzi vake, Wababona eGalile, akavaona achanongedza Garirea, wababona laphana. akavaonapo Uthe ngesonto yangikhona ntambama. svondo yacho manheru, Wabona abafana babili uClopas nomngane wakhe. akaona vakomana vaviri Klopasi nomunin'ina Vabvela Jerusarema. vachibva Jerusarema. uJesu wathi ebonakala kwabanye, Jesu akati achionekwa kune vamwe, bona babengekho. ivo vakanga vasipo, Kodwa bezwa abazalwane vakanzwa vazvarwa besithi bona vachiti ivo uJesu uvukile. Jesu wamuka, Uvukile. wamuka. Bathi ye kwenze njani? Vakati ye zvaita sei? Bathi omama basitshelile lapha. Zvikanzi vana mai vamwe vana mai vakatiudza, Basukuma bafakaza omama. vakasimuka vakapupura Bathi vana mai uvukile. vakati wamuka zviro kwazvo. Yeyi wena. Yes. Babatshela. Vakavaudza. Bathi sivele ethuneni. Vakati tiri kubva kubwiro. Sifike khona. Tasvika ikoko. Sabona ingilosi. Tikaona mutumwa. Sasitshela ukuthi akatiudza kuti amukho lapha. Hapo pano. Uvukile njengokutsho kwakhe. Amu akamuka sezvaakareva. Hallelujah. Glory to God. Manje base bexoxa besiya endlini. Vakachikurukura vachienda kumba. Behamba besiya eMaus. Vachifamba vachienda kuEmaus. EMaus is 7 miles from Jerusalem. Emmaus Outside the wall. Emmaus original is 7 Jerusalem miles wall. kubva paJerusarema pajurahoro yacho. The original Jerusalem wall, the old Jerusalem wall, 7 miles from there usiye Emmaus. Kubva paJerusarema rekutanga rekare pamudhuri wacho ipapo, kubva ipapo kuenda kuEmaus 7 miles. Bahamba bayahamba. Vakafamba vari kufamba. Bayahamba madoda. Vari kufamba varume. Ngabazalwane. Vazvarwa. Bayakhuluma Vari kutaura. Inhliziyo zabo zikhathazekile. Moyo yavo iri kushushikana. Kodwa. Asi. Kwase kusenzeka umbhalo mfundisi. Kukachiitika rugwaro mfundisi. Wakhuluma ngoJesu. Akachitaura naJesu. Yena wathi. Iye Jesu akati. Lapho kubuthene khona ababili. Akati pakaungana vaviri. Noma bebathathu. Kana vatatu. Ngegama lami kuphela. Nezita rangu bedzi. Nami nginjani? Neni ndiripo Ngikhona. pakati pavo. Besakhuluma. Vachiri kutaura. uJesu kagijimanga ukuthi abafice. Jesu haana kumhanya Hayi. kuti avabate. Uh-uh. Kachitshanga. Haana kukufambisa. Waba khona. Asi wakangokaruka avepo. Glory to God. Kahambanga fast. Haana kukurumidza kufamba. Kakagijimanga. Haana kumhanya. Kayeqanga. Haana kusvetuka. Kodwa wavela. Wakangowanikwa avepo. Njengakhathesi so. Saiye zvino so. Kangenanga lapha. Haana kupinda apo. Kangenanga ngalwana unyawo. Haapinda nepapo. Kangenanga ngalwana. Haana pinda nepapo. Ukhona. Asi aripo panapa. Glory to God. Hallelujah. Amen. Wasehamba labo ke. Akachifamba navo. Base befika bamncenga wangena endlini. Achivanyengetedza akachipinda navo mumba. Bathe behlezi ethebulini. Vakati vakagara patafura. Ibo abalungisa idina. Ndivo vakagadzira dhina ipapo. Baphitsheka bephitsheka. Vakamhanya-mhanya vachigadzira. Muyenzi weGalileya agere pasi. Ye, isethengeli saseGalile sesihlezi pansi. Ngiyakholwa ukuthi wayelokhu eqhubeka ngembhalo. Tinogutsikana kuti wakanga achipfuurira mberi nemagwaro. Ebatshela ukuthi uKristu ngayehlupheka. Achivaudza kuti Kristu waifanire kutambudzika. Abethelwe. Aroverwe. Avuke ngosuku lwesithathu. Agomukazve nezuva retatu. Esitsho njalo ukuthi kunjalo kulotshiwe. Achitaura kudaro achiti ndizviro kwazvo zvakanyorwa. Uyazi man. Ngapha bayalungisa ngapha balalele. Kurutivi urwu vari kugadzira uku vakateerera. Ngababisa isinkwa balalele. Uku vari kuunza chingwa uku vakateerera. Baletha okuphuzwayo balalele. Vari kuunza zvinwiwa uku vakateerera. Wemzini lo man lo lo. Pamusha apa vadikana. Umuntu wemzini muyenzi uyu. Muyenzi uyu weGalileya. Nyaya dzake. Indaba dzake. Hadzidi kuti ubvise nzeve. Hadzifuni kuti kupi nzeve. Vari kutora chingwa apo. Vatati singwa lapana. Nzeve iri apa. Indlebe iri apa. Ngiyamthanda uJesu. Hallelujah. Ndinomuda Jesu. Akakhuluma kuyalunga man. Akataura zvinonaka. Umphefumulo uyamuzwa. Mweya unomunzwa. Yes. Wakhuluma iBhayibheli uJesu. Akataura Bhaibheri Jesu. Eqala khona le kubaprofeti. Akatanga ikoko kubaprofita. Waqala kuMose. Kuna Moses wo. Nakubaprofeti. Nokubaprofita. Nasezihlabelelweni. Nokumapisarema. Ebatshela ukuthi uKristu ngayehlupheka. Achivaudza kuti Kristu Avuke ngosuku waifanira lwesithathu. kutambudzika agomuka nezuva retatu. Glory to God. Basebehlala kanti uJesu uyazivula yena. Vakachigara nyampera Jesu ari kuvhura. Uyazivula yena. Ari kuzvivhura iye. Ari kuzvivhura, yes. Lapho uyakhuluma. Kuno kwari Kanti kutaura. ngumbhalo yena uyikhona lokho akukhulumayo. Magwaro ipapa ari kutaura. Ari kuzvivhura. Ihlezi indodana kaThixo lapha. Gwena raMwari rakagara. Ulizwi kaThixo lapha endlini Shoko yabo. raMwari rakagara. Inkonzo iyahamba baba. Shumiro iri kufamba baba. Baletha isinkwa. Vari kuunza chingwa. Baletha lengqamu yabo. Vari kuunza nebanga ravo. Baletha lezitsha zokufaka izinkwa. Vari kuunza Kulungile. nezvinkwa zvokuisa Kodwa ilizwi liyaqhubeka lapha. Ehe, shoko riri kupfuurira mberi. Ubatshela ngesihlabelelo. Ari kuvaudza nemapisarema. Aqalise khona le kuGenesis. Atangise kuna Genesis ikoko. Abatshale ngenzalo yomfazi. Avaudze nezvechizvaro yemukadzi. Ezalimaza ikhanda lenyoka. Richazokuvadza musoro wenyoka. Afike uGenesis laphana. Asvike pana Genesis paya. Abatshele athi intongo yobukhosi ayikusuka lapha kuJuda lapha. Avaudza kuti tsvimbo yaJudha haizobvi panapa. Aze afike uShilo. Kusvikira Shilo asvika. Izizwe zonke ziyakubambelela kuye. Marudzi ose achabatirira kwaari. Bayezwa so. Imphefumulo yamajaha lawana. Mweya yevakomana vaya vaya. Yabambelela emazwini akhe. Ikabatirira. Mashoko ake. Mashoko ake akapa. Wasesithi. Wasesithi. Wakhuluma le ndaba kaBhalami. Akachitaura nenyaya yaBhalami. Wayefuna ukuthuka uIsrayeli. Paakanga achida kutuka Israeri. Wena. Iwe. Wathi uyamthuka. Akati achimutuka. Kwaphuma isibusiso. Pakabuda chiropafadzo. Wasesithi yena. Akachiti iye. Ebheka uIsrayeli. Akatarisa Israeri. Wabona uKristu igama lenkosi Akaona Kristu zita raShe ngarite. Wathi ngiyambona. Akati ndinomuona. Kodwa ngimboni manje. Asi handimuoni zvino. Ngiyambona. Ndinomuona. Kodwa kangimbonele eduze. Asi handimuonisisi. Glory to God. Ekhuluma ngoKristu. Achitaura zvaKristu. Hallelujah. Amen. Oh, glory to God. Amen. Amen. Yes. Wabatshela la ngezimvu ezafa eGibhithe. Akavaudza nezvemakwai akafa muEgipita. Iphasika leliyana. Paseka riya riya. Kuti lalikhomba bani. Kuti rainongedzani. Lisitshoni. Athi wayikhuluma ngembhalo. Waqala kuMosi khona le. Tanga kuna Moses ikoko. Wabuya kuExodus wadlula. Akauya kuna Exodus akapfuura. Shaya wangena kuLevi. Akamhanya akapinda muna Levi. Ebatshela ngezimvu ezazimele zihlatshwe zona. Makwai dziya dzaibayiwa apa. Nango. Hoyo. Wembhalo. Nemagwaro. Shaya wadlula kuBoaz. Akamhanya akanopfuura pana Boaz. Hoyo. Kuthathwa uRuth khona lapha. Kwakunotorwa Ruth paya. Kwakuyiplani kaMlimu khona lapha ukuthi wezizwe laye abe included kugenealogy kaJesu. Yaive plani yaMwari ipo paya paya kuti uThixo uyamangalisa bazalwane. Tipinde mulineage yaJesu. Wadlula wahamba. Akapfuura akaenda. Hamba ngembhalo. Famba nemagwaro. Wafika kuDavida. Akasvika pana Davida. Davida nxa wayebhala ingoma zakhe. Davida paainyora nziyo dzake. Wayekhuluma ngoJesu. Iye aitaura naJesu, zvaJesu. Ekhulume ngaye. Ataure nezvake. Wakhuluma ngokuhlupheka kwakhe kukhona. Akataura nezvokutambura kwake kuri. Wakhuluma ngokuzalwa kwakhe kukhona. Akataura nezvokuberekwa kwake kuri. Nango. Hoyo. Jehova wandidala. Jehova akandibumba. Ngaphambi kwemisebenzi yakhe. Mberi kwamabasa ake. Jesu uyaxoxa lapha. Jesu ari Babheka isinkwa abafana laba. Vari kubheka chingwa vakomana tu. Asizwa ukuthi babethethe yikho sithi ngabafana abangu-2. Hatinzwe kuti vakanga vakaroora ndosaka tichiti vakomana tu. Sasizezwa ngabafazi babo. Taizonzwa ka nezvavakadzi vavo. Yes. Glory to God. Amen. Babhizi lapha babheka isinkwa. Vari busy apa kubika chingwa. Nxa ivula ioveni. Achivhura oveni. Indlebe lapha. Nzeve iri apo. Umuntu wemzini lo. Pamuedzi weGarirea apa. Glory to God. Afike kuIsaya. Asvike pana Isaya. Athi lingakhohlwa. Ati musakanganwa. Isaya wathi yena. Isaya akati. Bheka uJehova uyakunika isibonakaliso. Tarira Jehovha achapa chiratidzo. Bheka intombi yakumitha. He mhandara ichava nenhumbu. Izale indodana. Achazvara mwanakomana. Iyakudla ubisi nezinyosi. Uchadya mushi nomukaka. Belaleliswa. Vakateerera vakadai. Angazi imibhalo ayikhulumayo. Amene magwaro aitaura ipa. Lapha nginandiswa yikuthi waqala kuMosi khonale achaya ngembhalo waze wafika kuye. Apa zvinotekenyedza zvinonakidza ndezvekuti wakatanga kuna Mozisi akapinda nomumagwaro kusvikira paari. Wadlula la kuchapter 11. Akapfuura nepana chapter 11. Glory to God. Wathi kuyakuvela intonga esiphunzini sikaJesu nogatsha luyakumila ezimpandeni zakhe. Akati Glory to God. Umoya kaJehova uyakuhlala phezu kwakhe. Umoya wokuhlakanipha nokwazi. Umoya wazi wathi khona uyakumfundisa ukulunga. Hanzi ubhanti lakhe lapha liyaba yikulunga. Yes. Kuthiwa kasoze akhulume ngokujaja ngamehlo ngoba uThixo uhlolani inhliziyo. Ngiyakholwa ukuthi wadlula khonapha. Vanogutsikana kuti wakapfuura ipapo kuti tsvimbo yorudzi waDhavhidha ichamera. Zvanzi Hanzi zvino pahunde yaJese pachabuda bukira, davi richamera pamudzi ya. Glory to God. Glory to God. Mweya waJehovha uchagara pamusoro pake, mweya wekuziva nekungwara, mweya wenjere nezivo. Amen. Kwakuyimibhalo yeziprofiti Akanga ari magwaro ezikhuluma ngomesiya ozayo. Paachitaurwa nezvamesiya ibuya. Yadlula ingonyama kaJuda. Akapfuura shumba yaJudha. Ngiyakholwa ukuthi waze wakhuluma ukuthi ukuzalwa kwakhe kwaba yisimanga. Ndinotenda kuti wakasvikira pakuzotaura kuti kuzvarwa kwake chichava chishamiso. Kuzalwa kwakhe kwaba yisimanga. Iye Jesu kuzvarwa kwake chichava chishamiso. Ingilosi yangena kuMariya yathi, Ngirosi yakapinda kuna "Hey, Mariya wena akati, onenhlanhla, kati, "Hey, iwe une nyasha." inkosi nawe. Mwari mweya Bheka uyakumitha, uchava nenhumbu, uzale indoda, ugozvara mwanakomana, uqambe igama layo nguJesu. Ugodaidza zita rake mwana Jesu. Ingilosi yafika la kuJosefa futhi. Ngirosi ikasvika nekuna Josefa. Yathi uyakuzala indoda, ukati uye uchazvara mwanakomana, iqambe igama lakhe uJesu, ugomutumidza zita rake ngokuba nguye nokuti ndiye oyakusindisa abantu bakhe uchaponesa vanhu vake ezonweni zabo. pazvivi zvavo. UJesu lo. Jesu uyu. Bamangala amajaha. Vakashamisika majaya. Savuthwa isinkwa. Ah, chingwa chikaibva. Basifaka la. Vakachiisa apa. Bathe behlala. Vakati vachigara ipapo. Angazi kumbe bamphahla yini angikwazi. Hameno kuti vakamukomba here ipapo hameno. Kuti yena wahlezi ngaphi kwethebuli. Kuti iye wakanga akagara papi petafura. Kumbe omunye ujaha wahlezi lapha. Kana kuti mumwe mukomana akanga akagara uko. Clopas ehlezi angazi. Clopas akagara hameno. Yena lapha. Iye ari apa. Kodwa esikwaziyo yilokhu. Asi chatoziva ndechichi. Sebefaka ukudla. Vaisa kudya. Wabamba isinkwa. Wakabata chingwa. Wabonga. Akatenda. Wasihlephula. Akatsemura. Wabanika isinkwa. Akavapa. Yes. Bamazi. Vakamuziva. Ngokuhlephula isinkwa. Nokumedura chingwa. Baphuma bechitsha. Vakabuda nokukasika. Ngoba amehlo abathe evuleka. Nokuti meso avo akati achivhurika. Njengalokho kwenziwe komunye umama lapha. Sezvakaitika kune zvaitika kune Kunento vamwe mai. eyenzeke kuye khathesi Kune zvaitika iye zvino hazvina kuitika kwauri. Labo bahle bamazi khona. Naivo vakabva vamuziva ipapo. Bemazi. Vamuziva. Wanyamalala. Akanyangarika. Abadlanga isinkwa. Havana kudya chingwa. Baphuma. Vakabuda. Bachitsha. Vakakurumidza. Ukudlula lokhana besiye eMaus. Vakupfuura zvavanga vachiita vachienda Bathe Emmaus. bephenduka eJerusalema. Vakati vodzokera Jerusarema. Base befast. Vakanga vakasvika Bafika badinga abafundi. Vakatsvaka vabvudzi. Bathi simbonile. Vakatamuona. Besila endlini. Tanga tinaye mumba. Simaze ngokuhlephuna isinkwa. Tamuziva nokumedura kwake chingwa. Glory to God. Igama lenkosi malibongwe. Tinotenda. Hallelujah. Amen. Wazibonakalisa lapha. Akazviratidza apa. Wazibonakalisa naselwandle. Akazviratidza nepagungwa apo. Amadoda ethi inhlanzi abangu-7. Varume vanomwe vachiteya hove. Behluleka ukuzibamba. Vakakona kubata Kuthe kusisa, asi koedza, uJesu wasondela ke. Jesu akaswedera. Wababuza wathi ninesitshebo yini bantwana? Akavati mune chiseveso here vana? Bathi hayi. Vakati kwete. Wasesithi, Vakachiti, phosani esandleni sokudla kandai kurudyi ukuze nibambe. kuti mubate. Balenza ilizwi lakhe. Vakaita shoko. Babamba inhlanzi ezabehlulayo. Vakabata hove dzakavakunda kutakura. Babiza abanye babancedisa. Vakadaidza vamwe vakavabatsira. Ezibonisa phakathi kwabo. Achizviratidza pakati pavo. Waphila 40 days ehamba nje esenza njalo. Akararama 40 days achiita saizvozvo. Glory to God. Amen. Hallelujah. Yes. Igama lenkosi malibonga. Zita raShe ngaritendwe. Thengelanga lesi 40. Zuva rechi 40. Bonke belibele. Bose vakavarairwa. Kwasekusenzeka lokhu. Kukachiitika izvi. Imisebenzi. Kuna mabasa. Chapter 1. Pana chapter 1 mabasa avapostori. Glory to God. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Lalela lapha sihlobo sami. Terera apa hama yangu. Misebenzi chapter 1. Mabasa chapter 1. Theophilo, ngilobile incwadi yokuqala yalokho konke uJesu aqala ukukwenza nokukufundisa. Amen. Kwaze kwaba usuku akhutshulwa ngalo. Amen. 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 Eseyalile ngomoya oyingcwele abapostoli abebakhethile. Amen. Waziveza kubo esaphila emva kokuhlupheka kwakhe ngezibonakaliso eziningi, ebonwa yibo izinsuku ezingama-40, ekhuluma ngokombuso kaThixo. Amen. Haleluya. Esebuthene nabo. Ngizofunda, brother. Amen. Chidzidzai mese mumabhaibheri enyu. Esebuthene nabo wabayala ukuba bangamuki eJerusalema, basihlalele isithembiso sikaYise, Amen. sona enisizwile ngami. UJohane wabhapathiza ngamanzi, kodwa nina niyakubhaphathizwa ngoMoya oyiNgcwele kungakabi izinsuku eziningi. Amen. Igama leNkosi malibongwe. Amen. Asithi ke ngithe ekhuluma labo kanje, Achitaura navo seizvo, ebatshela ngalesi sinyathelo sesithathu, achivaudza nechinhano chechitatu ichi, esokwembeswa ngamandla kaMoya oyiNgcwele, chokufukidzwa nesimba roMweya Mutsvene. Ukhuluma labantu abazelwe kutsha, Ari kutaura nevanhu vakaberekwa kutsva, ngabantu abaphinda ukuzalwa, navanhu vakapamhidzazve kuberekwa. Ukhuluma ngabantu asebangcweliswayo inhliziyo. Ari kutaura Glory to nevanhu God. vakacheneswa mwoyo. Wakhuleka wathi yena, Akanyengetera aka, bahlambulule ngeqiniso, ivaitei vatsvene izwi muzvokwadi, lakho liyiqiniso. Shoko renyu izvokwadi. Laba ababuthene naye, Ivava vakanga vakaungana naye, libandla likaThixo elingcwelisiweyo. Isangano raMwari dzvene. Ngamanye amazwi, Namamwe mashoko, ngumhlangano wabangcwele lo. Musangano wavatsvene uyu. Ngumhlangano wabangcwele. Musangano wavatsvene. Khulunywa indaba zombuso wezulu. Kuri kutaurwa nyaya dzeushe hwokudenga. Bathi inkosi izaphela ku-right. Vakati Vaifunga kuti shumiro ichapera semazuva ose. Amen, amen. Kodwa nangu eqhubeka ngenkulumo Asi yakhe. hoyu ari kupfuurira mberi. Asifunde ke, brother. Amen. Verse 5: uJohane wabhaphathiza ngamanzi, kodwa nina niyakubhaphathizwa ngoMoya oyiNgcwele kungakabi izinsuku eziningi. Amen. Johani, nokuti Johani zvirokwazvo wakabhabhatidza nemvura, asi imi muchabhabhatidzwa noMweya Mutsvene mazuva mazhinji asati Sebebuthene apera. bambuza bethi, Nkosi, uza kubuyisela kuba-Israyeli umbuso ngalesi sikhathi na? Zvino ivo vakati vaungana, vakamubvunza vachiti, Ishe, modzorera vushe kuvaIsraeri nguva ino here? Wathi kubo, asikho okwenu ukwazi izikhathi nemizuzu uYise azimisele emandleni akhe. Akati kwavari, Hazvina kufanira kuti muzive nguva kana misi yakatarwa naBaba vamene nesimba ravo. Kepha niyakwamukeliswa amandla sefikile phezu kwenu uMoya oyiNgcwele, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudea lonke naseSamaria kuze kufike nasemkhawulweni yomhlaba. Amen. Amen. Asi muchapiwa simba Glory to kana God. Mweya Mutsvene wavuya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhiya rose napaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Amen. Nansi inkonzo kaJesu. Heyi shumiro yaJesu. Umhlangano wabangcwele akhuluma labo lapha. Musangano wavatsvene waari kutaura navo. Ebuthene nabo. Akavungana navo. Uyezwa, mzalwane wami? Unonzwa, mudikani wangu? Wayekhona enkonzweni. Wakanga aripo pashumiro. Wayelapho kubuthene khona abazalwane. Wakanga ari pakaungana vazvarwa. Njengokuba ekhona khathesi. Sezvo aripo Yesu. Yikwenza kwakhe, sihlobo sami. Ndokuita kwake. Bangabuthana kuphela ngegama lakhe. Vakangoungana nezita rake. Naye uyabuthana kanye nabo. Naiye unovungana navo. Asisodwa. Hatisi toga. UJesu ubuthene kanye nathi la. Jesu wakaungana pamwe chete nesu. Inkonzo iyahamba. Shumiro inofamba. Bezwa ngendaba emangalisayo. Vakanzwa nenyaya inoshamisa. Yokuthi bazakwamukela amandla. Yokuti vachagamuchira simba. Sefikile phezu kwabo uMoya oyiNgcwele. Kana Mweya Mutsvene asvika pamusoro pavo. Base besiba ngofakazi. Vagova zvapupu. Benkosi uJesu. VaIshe wedu Jesu. Yezindaba ezitshunyayelwa nguJesu. Nezvenyaya dzinoparidzwa naJesu. Baqinise. Vasimbise. Nokuqinisa. Nokusimbisa. Ukuthi. Kuti. Liyiqiniso lelizwi. Kuti ishoko razvokwadi. Lifanele ukubongwa nokubongwa. Rinofanira kutendwa nokutenda. Ukuthi uKristu Jesu weze emhlabeni. Kuti Kristu akauya panyika. Ukuzosindisa izoni. Kuzoponesa vatadzi. Baziqinise lezi ndaba. Vasimbise idzi nyaya. Ukuthi okholwa kuye. Kuti unotenda kwaari. Uyamukela ukuthethelelwa kwezono. Anogamuchira kanganiro yezvivi. Glory to God. Amen. Bakumele bazabe babe ngofakazi. Vaifanira kuve zvapupu. Kodwa baqala bamukeliswa amandla. Asi vakatanga vagamuchidzwa simba. Uyabachazela uMsindisi. Unovadudzira Muponesi. Lokhe besithi amen. Ivo vachingoti amen. Uzwile, sihlobo sami? Wazvinzwa, hama yangu? Inkonzo lokhu iqhubeka. Shumiro iri kupfuurira mberi. Lokhe besithi haleluya. Ivo vachingoti haleluya. Abanye besithi ngisize Jesu. Vamwe vachiti ndibatsire Ishe. Abanye inhliziyo zabo zivutha. Vamwe mwoyo yavo ichipisa. Obesithi ngiyawafuna lamandla Vamwe awele vachiti phezu kwami. ndinorida simba iri. Glory to God. Amen. Inhliziyo zabo zivutha. Mwoyo yavo ichibvunga. Ilizwi likaThixo lisehlela kibo. Shoko raMwari Glory to richiburukira God. mavari. Ngomlomo wendodana kaThixo. Nomuromo wegwayana raMwari, wemwanakomana waMwari. Haleluya. Amen. Besakholisa. Vachiri kunakirwa kudaro. Besatshawu amen. Vachiri kuita amen. Kwasekusenzeka lokhu. Zvikachiitika izvi. Verse 9. Pavhesi 9. Seetshilo lokhu wakhutshulwa besambheka. Ifu lamamukela ababe besambona. Amen. Zvino wakati areva izvozvo, akakwidzwa vachakataririra, gore rikamubvisa, vakasazomuvona. Eish. Nansi into engakazi yenzeke ezinkonzweni zabo. Hezvi zvinhu zvakasati zvaitika pashumiro dzavo. Nxa bekhonza lo Jesu, vachishumira naJesu, bavame ukuthi vaiwanzoti uyachitha abantu athi selingahamba. Waiyanzoti hachiendai henyu sunungu, avasunungure vanhu, chiengai. Nxa belambile abanike ukudla. Kana vaine nzara vovapa He did kudya. that in the wilderness. Akazviita murenje. He fed 5000 men. Akapa varume 5000 kudya. Kwakwandisa ukuthi zvaiwanzoti embuthanweni lo Jesu, pamuvungano naJesu, ngemva kwenkonzo, mushure meshumiro, abafundi bakathatha abahlale labo, vadzidzi vakagare navo, bese bembuza bethi, vochimubvunza vachi, lo mfanekiso utshoni inkosi? Uyu mufananidzo unoreveiko? Abese bachazela. Ochivadudzira. Kodwa nansi inkonzo asi yeishumiro ehlukene kulaleya, yakasiyana neiyai. Ihlukene kulaleya neseJudiya le. Iyi yasiyana neiya yekuJudhiya ye. Ile ichiyene le. Iyi yasiyana iyi. Nxa esuka achibva echumayela, achiparidza, ekhuluma nabo, achitaura navo, inkonzo iyahamba, shumiro inokuvamba, ubatshela ukuthi bazame ngofakazi, achivaudza kuti vachava zvapupu, kakabatshela ukuthi bakhulumeni, haasati avaudza kuti vataurei. Lokhu besabhekele, vachakangotarisira, bakhumbula into ye-2 by 2 leyana when the 70 were commissioned. Vakufunga zviya zve2 by 2 pavakatumwa vari 70 paya. Ukuthi uJesu athi wena hamba lozibani, achiti Jesu achati iwe chienda hamba naningi, lozibani, iwe chienda naningi, libe ngofakazi bami. Muve zvapupu zvangu. Kanti mhla lokho kakunjalo. Nyambera zuva iro hazvina kudaro. Leli ngolunye uhlobo lwenkonzo leli. Ishumiro ndeimwe rudzi rweshumiro. Lapha apa kuchiyene lapha. Zvasiyana. Asikho kwansuku zonke. Asi zvemazuva ose kwete. Hayi. Hazvina lapha apa kwenzeka isenzo poitika esaziwa ngubaba kuphela, chinozikanwa nababa chete. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Amen. Mzalwane, mudikani, linda ekukhonzeni kwakho. Rinda pakushumira kwako. Hlala ulindile. Gara wakarindira. Hlala uqaphele. Gara wakachenjera. Iprogram zikababa, program yaMwari, azaziwa ngumfundisi, hazvizikanwa nomufundisi, azaziwa ngumholi, hazvizikanwa nomutungamiri, zaziwa ngubaba kuphela. Zvozikanwa nababa voga. One day, one day, umlimi uzasikhuphula. Mwari uchatibvisa. Uzasikhuphula engatshelanga abafundisi. Uchatibvuta asina kuudza vafundisi. Atsheli labaprofeti. Haudzi nevaprofita kwete. Uzakwenza khonokho. Uchaita saizvozvo izvi. Besalalele so. Vachakateerera so. Sechilo lokho. Wakatareva Verse izvozvo. 9 wakhutshulwa besambheka, ifu lamamukela ababe besambona. Wakatareva izvozvi akakwidzwa vachitaririra, gore rikamubvisa vakasazomuvona. Eh? Yes. Usehambile. Waenda. Yeah. Yeah. Inkonzo ayivalwanga. Shumiro haina kuvharwa. Hayi. Hayi. Yes. Uyaqhubeka so. Kupfuurira mberi. Uyaqhubeka uJesu. Ari kupfuurira mberi Jesu. Sefikile phezu kwenu amandla la. Simba rasvika pamusoro penyu. Niyakuba ngofakazi bami. Muchava zvapupu zvangu. Liqale eJerusalema. Kutanga paJerusarema. NaseJudea. NepaJudea rose. NeSamaria. NeSamaria. Esakhuluma so. Achatarira kudai. Lot. Akabva abvutwa. Asizwa lapho ukuthi ukhona wathi Nkosi. Atinzwe apa kuti ari pakati Ishe achida kubata. Kodwa. Asi Inhliziyo zabo moyo yavo zasukuma naye. Kasimuka naye. Glory to God. Hallelujah. Zahamba lenkosi. Kaenda nashe. Yes. Akudumi lutho. Hapana chinotinhira. Kodwa uyahamba. Asi ari kuenda. Hoyo. Glory to God. Yes, Lord. Abazalwane. Vadikani. Inhliziyo zasala zingekho. Moyo ikasara isipo. Yahamba lenkosi. Ikaenda nashe kudai. Yes. Abamthandayo bazalwane. Vaida vadikani. Obefile uzwile ku Wakanga afa. Uvukile. Amuka. Babona namanxeba. Vakaona nemavanga. Nangu sehamba futhi. Asi hoyo akuenda futi. Kabatshelanga lokhu ukuthi uzahamba so. Haana kuvaudza kuti uchaenda so. Nangu Thank you, wahamba. Jesus. Hoyo ari kuenda. Thank you, Jesus. Esetshilo lokho. Akatareva izvozvo. Wakhutshulwa. Akabviswa kwavari. Besambheka so. Vachakamutarisira. Ifu lamnamukela. Gore rikamubvisa. Yabona? Kwakusaziwa ukuthi uyabuya. Kwaizikamwa kuti uchauya. Kwadispatch transport. Kuka dispatchwa transport. Yabuya yazomamukela. Ikauya ikamugamuchira. Glory to God. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yeah. Yes, Lord Jesus. La lathi usithembisile ukuthi i-transport yona iyabuya izosithatha. Nesu wakativimbisa kuti transport iyoyo inouya izotitora. Izabuya. Inouya. Silindele yona so. Takarindira iyoyo. Sithatha. Yes. Silindele ifu. Glory to God. Musi waanouya nemakore takatarisira kupindawo mugore. Zita raShe ngaritendwe. Sibhekele sikhonza sikhangela phezulu for his appearing. Sikhonza sithi Nkosi nxa isubuya unganjiyi. Uyabona amandla ekuhlwitha ayathatha abanye achiya abanye khangela. Simba rokubvutwa rinotora vamwe richisiya vamwe. Yahamba inkosi. Ishe vakaenda. EJerusalema abakwazi. Jerusalema havazvizivi. EBethania kabakwazi. Bethania havazivi. EJudea kabakwazi. Judea havasi kuziva. EJerusalema Jerusarema baqala izono ezintsha. Vari kutanga zvivi zvitsva. Inkosi yenyuka phezulu. Asi Ishe woyo wakwidzwa. EJerusalema Jerusarema bayenda. Vari kutoroorana. Bayaganisana khona. Vari kutoroodzana. Kodwa asi nansi inkosi yahamba. Ushe vari kuenda. Kuzaba njalo. Zvichava saizvozvo. Mhla esiza ngamafu. Zuva rachauya nemakore. Uzathatha abalungileyo. Uchatora vakarurama. Sizahlwithwa. Tichabvutwa. Kungela muntu okwaziyo. Pasina unoziva. Chaenda. Nxa besithi ukuthula. Pavachati rugare. Ukuhlala kahle. Nokugarisika. Khona ukuza kwenkosi. Ipapo kuuya kwayo. Kuzabazuma. Kuchavabvuta. Njengomfazi ohelelwayo. Zvichavasvikira somukadzi akasuru ane pamuviri. Kwathula laphana entabeni laphana. Pagomo pakanyarara kuti mwii. Nhliziyo zahamba. Moyo ikaenda. Khumbula ubaba uSibanda wathi yena. Rangarira baba Sibanda vakati. Kwenye inkonzo wathi. Pane imwe shumiro. Izulu labona ukukhathazeka kwamadoda la. Denga rikaona kutambudzika kwevarume ava. Lathumela ingilosi zasezulwini. Rikachitumira vatumwa. Nansi inkulumo yabasezulwini. Hoyu mutauro wevekudenga. Verse 11 athi besaqolozele ezulwini, verse 10 esenyuka bheka amadoda amabili emi kubo embethe izingubo ezimhlophe. Yes. Verse 10 Zvino vachakatarisisa kudenga iye achikwira. Tarira varume vaviri vamire navo vakafuka nguvo chena. Athi, nina madoda aseGalile, nimeleni libheke ezulwini na? Lo uJesu osuswe kini wenyukela ezulwini uyokubuya njengalokhu nibone eya ezulwini. Haleluya. Ivo vakati, Glory imi to varume God. veGarirea, makamirireiko makatarira kudenga? Uyu Jesu wakabva kwamuri achikwidzwa akakwidzwa kudenga, uchavuya saizvozvo sezvamamuvona achienda kudenga. uJesu Jesu wesuswe kini abviswa kwamuri wenyukela ezulwini achienda kudenga achikwidzwa, uyokubuya abuye futhi. Uchauya saizvozvo. Sihlobo esithandekayo, Hama inodikanwa, uJesu uyeza, uzwile? Jesu ari kuuya, wazvinzwa? Indaba yokuza kukaJesu asiyo kamholi, Nyaya yekuuya kwaJesu haisi yamutungamiriri, asiyo story yabafundisi. Haisiyo stori yevafundisi. Uzwile jaha lakithi? Wazvinzwa jaya rekwedu? Indaba yokuza kukaJesu Nyaya yokuuya kwaJesu iqiniswa ngabasezulwini. Inosimbiswa nevekudenga. Mzalwane othandekayo, Wazvinzwa mudikani uJesu unodikanwa? uyeza futhi. Jesu ari kuuyazve. Xa ebuya Kana achiuya, uzasenzela lokho kwenzeka kuye lokhu. Uchatiitira izvi zvakaitika kwaari izvi. Glory to God. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Glory to God. Thank you. Amandla empalampala Simba rehwamanda nxa ikhala, kana ichichema, wozani bantu bami, uyai vanhu vangu, ngenani ezindlini zenu, pindai muimba yenyu mukati, nizivalele isikhatshana, mupfige mikova yeshure kwenyu, kuze kudlule lokhu kucanuka. Kusvikira kutsamwa kwapfuura. Sizathi Tichati nxa kuzwakala la mazwi, kana pachinzwika aya mashoko, ingilosi uGabriel ibimemeza. Mutumwa Gabrieri achishevedzera. Glory to God. Glory to Jesus. Nxa amazwi ezaphuma lapho Kana mashoko achizobuda esithi, ipapa, muhle wami, achiti wakanaka vuka wangu, sihlobokazi sami, buka wakanaka wangu, muhlekazi wami, wakanaka wangu, uze, uya. Ubusika sebudlulile, sokuyisikhathi sokuhlabelela kwehobe. Yave nguva yekurira kwehove. Juba lami elisemfanteni, Zhiva yangu, mangibone ubuso bakho, ngandivone chiso chako, ngokuba bona buhle. Nokuti chiso chako chakanaka. Xa ikhuluma njalo impalampala, Kana hwamanda ichitaura igama saizvozvo, lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Abafileyo abakuKristu Vakafa vari muna Kristu bayakuyizwa, vachaidzwa, bavuke kuqala. Vachamuka kutanga. Khona laba babesele, Ava vanenge vasara siyakuyizwa, vachainzwa, siyakuguqula ngesikhatshana, vachashandurwa nechinguvana, ngokuphazima kweso, nokubwaira kweziso, siye kuba ndawonye tichachingamidza labavuke emathuneni. Nevanomuka Haleluya. kumakuva, Siyohlangabeza inkosi. Tichingamidze Ishe mudenga. Kunjalo siyakuba nenkosi izikhathi zonke. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Uyasenzela lathi lokhu Jesu. Uchatiitira saizvozvo izvi Ishe Jesu. Uzwile mzalwane wami? Wazvinzwa mudikani wangu? Lawe lokho ukwenyuselwa ezulwini, Newe uku kukokerwa kwedenga uku. Kukwidzwa kudenga uku, ukwenyuselwa ezulwini, Kukwidzwa kudenga kukuhlalele lapha. Kwakakurindira pamberi apo. It won't be long. Hakusi nguva refu. Amen. Ukusuka Kubva emhlabeni so panyika so, kungela nto kungela nsimbi pasina simbi ekulengisileyo, inokurembedza kudai, kungela mpiko pasina kana oziflephayo so, kana mapapiro aunodai, Kodwa ukuphakanyiswa ngamandla unongosimudzwa awezulu. Nesimba redenga. Kusihlalele lapha eduze lapha. Zvakatirindira padhuze apo. Lathi futhi Nesu futi siyahlangabezwa ifu bazalwane. Tichachingamidzwa negore. Yes. Asijabule sithokoze Ngatifarei tifarisise ngokuba umtshato wewundlu ufikile. Nokuti mutambo wegwayana wasvika. Babusisiwe abamenyelwe emthimbeni. Vakakomborerwa vakakokerwa pamutambo wegwayana. Sijabule sithokoze Zvati ngatifarei tifarisise ngoba umtshato wewundlu ufikile. Nokuti muchato wegwayana wasvika. Sijabule sithokoze Ngatifarei tifarisise. Kuti umkalo uzilungisile. Zvanzi mukadzi waro wazvigadzira. Wembethe ikampokwe Akapfeka mucheka muchena enhle khazimulayo. wakanaka unopenya. Ikampokwe le Uyu mucheka muchena enhle uyu khazimulayo unobwinya uyu iwukulunga kwabangcwele. Kururama kwavatsvene. Sihlobo esithandekayo, Hama inodikanwa, namhla ungeke wakucela ukulunga. Nhasi haungatsvakiwo kukumbira kururama. Ukhale enkosini. Uchemewo kunaShe. Ngiyakucela ke. Ndinokukumbira. Namhla ungacela ukuphiliswa. Nhasi usakumbire kupodzwa. Ungaceleli abantwana. Usakumbirire vana. Ungaceleli umkakho. Usakumbirire murume wako kana mukadzi wako. Umsebenzi kumlimi. Usakumbire basa kuna Mwari. Cela ukuthi uThixo akulungise ube ngcwele. Kumbira kuna Mwari akugadzire uve mutsvene. Kuzahlwithwa abangcwele. Kuchabvutwa vatsvene. Abangela mpande yesono. Vasina mudzi wechitema. Abahlanzwe inhliziyo. Vakacheneswa pamoyo. Benziwa mhlophe. Vakaitwa vakachena. Bamfuza uThixo ngobungcwele. Vakamutodza Mwari noutsvene. Yibo abazahlwithwa. Ndivo vachabvutwa. Ngoba bazalwane, Nokuti vadikani, ikithi lisezulwini. Musha wedu uri kudenga. Lapho esibheka khona ukuza kwenkosi. Uko kwatakatarisira kuuya kwomuponisi wedu. Sacela sisukume sihlabele. Chasimuka timire netsoka tiimbe. Nxa sihlabela, Kana tichiimba, ulalele amazwi engoma, uterere mashoko orwiyo, ngoba ingoma yona iyachumayela ngokwayo. Nokuti irwo rwiyo runoparidza pacharo. Kuthiwa la alikho emhlabeni. 2:30. 2:30. Asihlabeleni bamaKristu. Alikho emhlabeni ikhaya lami cha, nginguye ohamba yongizula zula la, ikhaya lamina tolisezulwini ha, alikho la eli njenalodwa khaya, khaya lami lihlehle, muzi wami muhle ke, ikhona sizohu basithi haleluya, bheka bheka le oyizwayo ukuthi ikhaya lamina tophezulu kungabantoni manje ezongibambala, ngoba ngifuna inhliziyo emhlophe ithepha, ngokuba kungengene ekhaya leliya into engcolile yona yodwa, khaya lami lihlehle nomuzi wami muhle, ikhona sizohu basithi haleluya, bheka. Yizwa-ke ndlebe bami, yizwa-ke ndlebe ukuthi ikhaya lami na nto phezulu mhla soba singenile sibona umuzile naye umsindisi wethu nobuhle buthehle sokhipha nanti igama ngokumangala hi angitshelwanga no ma ingxenye khaya lami lihlehle muzi wami muhleke yikhona yikhona sizohu basithi haleluya bhekale buso bami yizwa ke ndlebe yami ukuthi ikhaya lami nto phezulu sengiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe ke lamandla ngiwadinga ukuba ngifikele ngokuba izilingo zingihanqile ngiyohluleka uma ngingedwa ikhaya lami lihlehle nomuzi wami muhle yikhona ke yikhona sizohu basithi haleluya bhekale buso bami yizwa ke ndlebe yami ukuthi ke ikhaya lami na nto phezulu. Amen. Siyakubonga Baba, siyakubonga Msindisi. Sizwile Baba ngokuhamba kwakho Nkosi, sizwile Baba ukuthi nathi usimisele lokho ukuba senyuselwe ezulwini ngelanga olimisileyo. Nxa isikhathi seziphelele Baba, nxa sokukuhle kuwe Baba, uzosibiza Baba ngezwi lengilosi enkulu nangokukhala kwetilongo lokugcina. Nkosi yami, lizobethwa lizwakale Baba ukuthi abafileyo bavuke kuqala, laba abaphilayo baguqulwe, siye balixuku linye sihlangane nenkosi emafini. Baba wami, sibusise sisiye emadolweni nje, hlangana nathi Baba, impilo zethu zilungise. Gezisa Baba ngegazi likaJesu, hlanza inhliziyo zibe mhlophe, ukuze Baba sibe mhlophe sifanele ukubona uThixo, sibe ngababusisiweyo. Sibusise Baba ntambama, abagulayo baphile, Thixo abangakazalwa kutsha bazalwe kutsha, ungcwelise inhliziyo, wembese ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Ngiyabonga Thixo, sebenza imisebenzi emkhulu Baba. Ngicela lokhu konke ngokukholwa ngegama likaJesu kuze kube phakade. Amen.